Pusing banget nih si kecil kalau batuk pilek bisa berminggu-minggu. Nah, kalau anak kita itu batuk pilek lama banget, coba deh perhatikan lingkungannya terlebih dahulu. Jadi jangan terus-terusan kita menyalahkan virus atau bakteri, tetapi lingkungannya mungkin berdebu atau si kecil terus-terusan tidur dengan boneka berbulu atau dengan selimut berbulu, filter AC-nya mungkin belum dicuci, ada karpet, kemudian ada tumpukan barang-barang di kamar atau gordennya belum divakum. Nah, hal-hal seperti ini benar-benar harus diperhatikan karena kalau lingkungannya itu berdebu atau berbulu, banyak sekali bulu-bulu di sekitar dia, si kecil itu mempunyai bulu hidung yang sangat sedikit dan sangat tipis. Jadi semua kotoran ini bisa masuk tanpa filter dan ini akan menyebabkan si kecil batuk pileknya lama. Jadi yuk kita harus beres-beres barang, beres-beres lingkungan, singkirin tuh bye-bye boneka, bye-bye selimut berbulu supaya si kecil gak batuk pilek terus. Semangat terus ya mama papa.